Amiga, si tiene la nevera vacía se la lleno. ¿Cómo así, amigo? Sí, es que estoy haciendo un experimento, amiguita. Estoy preguntando a la gente y si tiene la nevera vacía yo se la lleno. Pues la verdad, amiguito, sí, tengo la nevera vacía. ¿Verdad? Sí, ¿Y dónde vive usted? pues acá, vengo llegando al trabajo y ya vengo a la casa. ¿Será que usted me puede mostrar su nevera? Sí, claro, si quieres, pues siga. Listo. Bueno, vamos a darnos por acá. Bueno, amiguita. Mucho gusto. ¿Cómo ha estado? ¿Bien? Bien. Ah, bueno. ¿Será que podemos proceder a Claro. ver la nevera? Vamos, Miguel. Ah, ¿y usted vive por acá? ¿Y con quién vive? Con mis hijos, Ujú. vivo ahí en esta casita. Ah, ya. Vea, pues, entonces viene del trabajo. ¿En qué trabaja usted? En un restaurante empecé hoy. Hasta hoy empezó a trabajar en un restaurante. Sí, estaba Siempre acostumbro a hacer este tipo de experimentos con las personas y pues de acuerdo a la nevera que tengan, como la tengan, pues así mismo traemos una bendición. ¿Me abre la puerta? Su merced vive acá, vea. ¿Cómo te llamas? Bien, hola. ¿Cómo estás? Hola, Mucho gusto, Miguel. ¿Cómo estás? Mucho gusto. Bueno, amiguita, ¿y la nevera? Pues la verdad, mi nevera es esta. ¿Cómo así? Ahorita no tengo nevera, entonces pues ¿Cómo así, amiga? O sea, esa es su nevera, ¿verdad? Pero no congela ni nada, eso es de madera. ahí es donde meto mis alimentos. Ahorita está vacío, pero ahí es donde meto mis alimentos. Vea pues. Sí. O sea, usted valora ese cajoncito como una neverita. Esta es tu nevera. Esa es mi nevera. Joder, madre. ¿Cómo la ve? Pues como puede ver, no tengo nevera. Vea el tema. Bueno, ¿y usted con quién vive acá? Con mis hijos, Ale, él es Sebastián. ¿Cuántos hijos tiene? Tengo Ya sé quién es 7, pero vivo ahorita con 6. Con 6 hijitos. Sí. Ok. Él es Sebastián. Sebastián. Sebastián, ¿quién es? ¿Usted? Sí. ¿Usted es Sebastián? Hola, Sebas. ¿Cómo vamos? Él ¿Bien? es Alexis. Él es un vecinito. Él es un vecinito. Hola, vecinito. Ok. Mi otro hijo no está. ¿Y él es su otro hijo? Sí, él es Alexis. Alexis. Hola, papá. Él es el ¿Cómo ha número estado? 3. Él es el tercero. El tercero. Amiga, ¿y usted es colombiana o Yo soy venezolana. usted es venezolana? ¿Hace cuánto que llegó al país? 9 años. 9 años ya. Ya. O sea, sus hijitos sí son colombianos. De ellos dos. ¿Tú eres madre Ok. soltera? ¿Madre soltera? Sí. Toca bastante duro. ¿Y qué trabajas, su merced? Empecé a trabajar en un restaurante hoy porque estaba sin trabajo. ¿Y antes Ya en qué trabajabas? Empecé a trabajar en todo un poco. He trabajado en billar, espejo. ¿Y su salario más o menos de cuánto es? De hoy me pagaron 35. Y Ok. con unos 35 sé más o menos cómo alarga su cada familiar. Pues toca Toca la rendir, ¿cierto? toca hacer la rendir. Complicado, Dios mío. Fuerte. Fuerte. Y bueno, pagando aquí, ¿cuánto paga aquí de arriendo? 300. 300.000 pesos. Y pues no es que sea una casa que uno diga un super apartamento ni nada de estas cosas, ¿no? ¿No? Pero bueno, toca, ¿no? Sí. Por los hijos le toca uno esforzarse y mejor dicho, ahí sí como el cuento, reventarse uno. Aunque haya un techito, bueno, comida. Bueno, amiga, yo le quiero, como yo le dije hace un momento, yo acostumbro a hacer la actividad de que si tiene la nevera vacía, yo se la lleno. Y efectivamente, pues no es una nevera, pero se la quiero llenar, si usted me lo permite. ¿Sí está de acuerdo o no? Sí, son bendiciones, gracias, que Dios lo bendiga. Claro, no, Se sin lo merece, palabras. se lo merece. Se lo Gracias, merece. gracias. Dios lo Bueno, bendiga y que sigan ayudando a mucha gente, muchas personas más que en realidad lo necesiten. Pues hoy me tocó a mí, gracias. No, esto se lo va a enviar Dios y los seguidores de los Valientes Llaneros. Nosotros apenas somos un canal para que la gente envíe las cosas a quien verdaderamente las necesita. Amén. ¿Eh? Así es. ¿Usted qué opina? Dios es muy Hermoso. Y la verdad me parece, eso como dice su merced, como dice mi tío, aquí, líder de los valientes llaneros, es una bendición de Dios que uno no se la espera, ¿cierto? Y así llegan las bendiciones. Simplemente agradecer sus oraciones también, porque yo sé que usted después de esto va a sentir como la alegría y un gozo y una felicidad inmensa, y pues simplemente agradecer mediante una oración para nosotros y que seguir luchando, y pues así es la vida, ¿lo dice? Sí, claro. Sí. Entonces, si su merced me permite, yo voy a salir de acá, de su casa, de su humilde casa, y necesito que me regale, por favor, 40 minuticos, ya vengo con la bendición. ¿Listo? Ay, que Dios lo bendiga. No se vaya a ir, No. me espera, No se Acabo de mueva. llegar. me espera, no se vaya a ir, ¿vale? Claro, Listo, sí. entonces, le pido un permisito Gracias. ya. Muchísimas gracias, yo, y Gracias. gracias por recibirnos aquí en su No, casa. gracias a ustedes. Vale, muchas gracias. Mujer. Entonces, vámonos. Vámonos. Ya vengo, muchachos. Ya. Juiciosos. Juicio.
Hola. Bueno, familia, aquí vamos, pero con mucho cariño y con mucho amor. Buenas, buenas. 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 Buenas, buenas. ¿Cómo? Uy, ¿cómo así? ¿Que pensó que ya no veníamos? No, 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 no. ¿Cómo se le ocurre? Ya le habíamos dado nuestra palabra y nuestra palabra es fundamental. Bueno, señora Adriana, regresamos por acá. Yo quiero que pongamos todo sobre la mesa. No sé, Doña Adriana. Miguel de pronto me ayude por acá. Es que esto viene pesadito. Entonces, señora Adriana, vea, esto es de parte primeramente de Dios, de los seguidores de los Valientes Llaneros y de nosotros los Valientes Llaneros. ¿Contentica? Sí, gracias, claro, contenta. Muchas gracias, que Dios los bendiga. De verdad, no me lo esperaba. Vea, para arepuelas, vea. Bueno, aquí viene pollito, viene verdura, viene papa, viene aceite, viene cebolla cabezona, viene leche, harina de trigo, Para la guapanelita, vea. panela, huevitos. ¿Le gusta el café? Vea, Claro. el café que no puede faltar en los hogares colombianos. No puede faltar. Es correcto, sí señora. Y como buena venezolana, pero usted ya es colombiana. Entonces, como buena colombiana Más y colombiana que venezolana, venezolana. bueno, el café que no puede faltar. Vea, panelita para la guapanelita de los chicos, salchichón, arroz, azúcar, lenteja. De aseo viene papel higiénico, viene jabón fa, viene jabón para lavar ropita. Y que no falte la arepita, Vea, vea. para hacer arepitas, vea. No, esto es una bendición, vea. Yo me imaginaba yo cuando iba a llegar esta bendición. Ah, bueno. No me lo imaginaba. ¿Será que sí le llena la nevera con eso? Yo creo que se me cae antes. ¡Ay, no aguanta el peso! ¿No? Todavía no la llena. ¿Qué dice? ¿Será que la ponemos, aguanta o ¿Ponemos allá los víveres o los dejamos sobre la mesa? Pero lo pongo así. Porque queremos ver esa alacena llena. En nombre de Dios queremos ver. ¡Ay, ay! Para los niños. Paquete de yuppies. Bueno, Trocito, chistris. una bendición, vea. ¿El arroz? Señora Adriana, esto es poquito, pero con mucho cariño, ¿yo? Con mucho amor. Esto es bastante. Para mí, para mis hijos, esto es bastante. Gracias. La Se lo verdad, merece y palabra disfruten con mucho. ustedes. Doña Adriana. Ustedes y con Dios. Con Dios, sí, Dios es el que hace todo eso. Dios es el único que mueve Dios. montañas. Pero sí, algo me había soñado anoche, algo parecido. ¿Verdad? ¿Ya sí? Tuve anoche no sé qué, pero ¿Sabe qué fue lo que pasó? Usted lo soñó, lo pensó y esta mañana le Sí. pidió a Dios y se cumplió con fe. pues yo siempre decía, como pues tengo conocidas que también han recibido las bendiciones. Y será, algún día me tendrá que tocar. Claro que sí, vea. No, eso, el reloj de Dios es diferente al de uno. Eso, el reloj de Dios es totalmente, la hora es diferente y de pronto a uno se le hace muy extenso que ¿cuándo será que me toca a mí? Y aguanta el peso. Sí, claro, y hasta más. Yo creo que va a tocar tener un mercado más grande. Lechecita, 3 bolsitas de leche. Salchichoncito, ¿verdad? Ah, bueno, ¿De sí, pollito? por lo que no tiene nevera. Yo ya sé para dónde va esto. Esto va para el tornillo. Ah, para que Salchichón, cebolla cabezona, papa. Bueno, ver esas sonrisas de las personas que uno pone un granito de arena es más satisfactorio que cualquier cosa, señora Adriana. Ver esa sonrisa de los niños, ver la sonrisa suya, es lo que nos llena cada día y nos motiva a continuar con esta labor. No es nada fácil levantarse uno todos los días a decir que a dónde busco, a dónde encuentro una persona que realmente, verdaderamente necesite. Porque hay muchas personas que piden, pero ya lo tienen. Sí. Y hay que darle la oportunidad a las personas que realmente necesiten. Y todos los días yo le pido a Dios, Señor, llévame a las personas que realmente necesiten esa ayuda. ¿Sí? Yo sé que son millones, pero muchas veces no encuentra, a veces es muy difícil encontrar una persona que realmente necesite de esta ayuda. Y hoy, gracias a Dios, fue usted. Dios fue la que nos puso en el camino a usted y vea, no es una casualidad, son cosas de Dios. Mucha También. fortaleza, mucha fe
Y pues la verdad es muy bonito ver esos niños corriendo, mucha alegría, y ese es el motor suyo todos los días para Todos los días. meterle perrenque a la vida, que pues hay que seguir guerreando, hay que pedirle mucho a Dios, es el combustible principal para que nos dé éxito a cada uno de nosotros, doña Adriana. ¿Cómo? Gracias Dios Gracias. Gracias a Dios, ¿por qué? por todos estos alimentos que nos has dado, que nos has traído. Y gracias por todo. Y que Dios también, que usted también nos ampare a nosotros. Sí, Que nosotros cuidemos de lo que nos ofenden. sí. Así es. Y que... no sé qué más dice. Amén. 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 Muy bien, Amén, hijo. bravo. ¿Cómo es su nombre? Sebastián. Sebastián. ¿Cuántos Sebastián. años tiene Sebastián? 10. Ah, excelente. Buena, campeón. Excelente, muy bien. Gracias, Dios. Bueno, familia, agradecidos con cada uno de ustedes por acompañarnos en este video, por compartir, por darle like, por sus comentarios, por apoyarnos, porque por ustedes es que esto se hace realidad. Así No es es. por nada más. Son ustedes, Dios y ustedes son los que hacen realidad todas estas ayudas bonitas y estas sonrisas que realmente adornan nuestra página. Entonces, de verdad, muchas gracias por seguirnos y por acompañarnos. Así es, gracias tío por esa invitación tan bonita, eso es una reflexión, eso es una vocación, porque eso nace ayudarle de nacer a uno, a todas las personas le debe de inspirar, de motivar, y usted hoy lo vivo en vivo y directo, lo siento, y es algo muy bonito estar aquí, porque una cosa es verlo allá por pues, mi trabajo y todas esas cosas, pero hoy en día le agradezco por traerme aquí, y con doña Adriana que nos da un ejemplo a todas las madres solteras, que hay que seguir guerreando, hay que seguir pidiéndole a Dios que les dé ese fortalecimiento todos los días para hacer las cosas, doña Adriana, y muchas gracias, tío. Yo quiero que usted le envíe, señora Adriana, un mensaje a todas esas mamás que les toca guerreársela todos los días por sus hijos. No, pues, ¿qué le puedo decir? Hay que seguir adelante por los hijos. De todas maneras, pues ellos no tienen la culpa de nada. Ellos son inocentes de todo y pues uno tiene que luchar claro. todos los días por ellos. Mientras Dios le dé a uno vida y salud, hay que luchar por ellos Sí, y señora. que luchen. Amén, así es. Amén, así es. Bueno, señora Adriana, yo quiero darle un abrazo, felicitarla a usted, decirle que usted es un ejemplo, usted es una madre guerrera y un ejemplo para muchas mujeres, que Dios la siga bendiciendo y sacando adelante a sus hijitos, Amén. con todo, sin despegarse de Dios en ningún momento. Igual ¿Oyó? que a ustedes Dios los bendiga también. Gracias. Que Bueno, sigan muchas gracias, Dios me le bendiga. Gracias. Bueno, familia, muchas gracias, chao, chao, familia, Chao, nos chao, queremos familia, mucho, chao, bendiciones. chao. Chao.